Bueno, y hoy vamos un atardecer de campo. Saludos especiales a todos los que vean este video. Este día vamos rumbo a una fogata. Esperamos les pueda gustar. Así que vamos con los increíbles. Vamos a hacer una fogata, va, don Berna. Para ahí vamos a ver. A ver qué tal va. Ajá, ahorita vamos a ver que ya va a sentar el sol. Sí. Bueno, está bonito este lugar, va, don Berna. Este era bonito aquí, vos, para hacer el fogón. Aquí vamos a acampar aquí, va. Sí. Porque si no, pues ahorita todavía hay lugar a donde podemos buscar un lugar más mejor, va. Sí. Pero aquí se mira bonito, va. Yo digo que está bueno aquí. Está bueno aquí, va. No afectará el juego ese zacatillo, no va. No, sí, es ligerito. No, es que este es otro lugar. Sí, es que el zacatillo mero chiquitillo, no, para el juego. Está bueno, va. Sí. Es de buscar unos palitos para hacer la fogata ahí, va. Cabal. Bueno, saludos ahí a todos los suscriptores que están siempre pendientes de nuestros videos. ¿Ah? Es de comenzar a buscar los palitos. Ya vamos a buscar uno. Porque ya luego va a oscurecer, va. Sí. Y peligroso para los coyotes. No, hombre, ya con la fogata, ¿no? Y ya de aligerarse porque ya al oscurecer ya no se puede hallar leña para hacer el fogón. Ya no. Ajá. Ah, ya está bueno de hacer la fogata. Aquí va. Sí. Ahí está el primero. Don Berna, ¿y será que los coyotes le tienen miedo al fuego? Sí, le tienen gran miedo. Sí. Y ahora pues sí se alborota un gran coyotal. ¿Verdad? Temprano se oyen. Anoche como se oyen los coyotes. Ahí andaban. ¿Y Adolfo qué cuenta, pues? Pues aquí algo alegre. ¿Y eso por qué? Vamos a hacer el campamento. Vamos a la fogata. Es bonito salir al monte de noche, ¿verdad? ¿Verdad? Sí. ¿Y Rudy? ¿No vamos a dar saludos, Rudy? Saludos.
pueden ver un hermoso atardecer. La vida en el campo, estimados amigos, es una vida grandiosa, es una vida fantástica si uno la sabe vivir. Le pongo el fósforo ya. No, esperad. Si se lo pones ya se va a acabar. Ya está bueno ya. Pero le voy a poner el trozo ahí encima. Ale, tengo mochila. Póngale. Ale, Eso. tengo mochila. ¿Le vamos a dar tiempo o ya se le va a poner el fuego? Ya se le puede poner ya. Ya. Sí. Para que agarre brasa, pues. Sí. A ver si quieren encender, ¿va? Sí. No, mejor de aquí. Yo la ahí. Ahora para que ayude. Pero el foco. ¿Mm? Pero el foco. Ah, está agarrando. Abajo, Ah, chiquito el trozo. sí, está bueno, hay que Ah, tirarlo. chi. Para sentármelo. Está bueno. Ah, para sentarse pues. Vamos Nada a que- quemarlo. Ah, mira. Ah, pues buen trozo. Ojalá que agarre. Va. Sí. Mira, cuando dime. Aquí va. ¿Qué más va? Lili, el café es más le va a calentar. Yo creo que este al lado viene. Ya que no es toca de... Está bonito. Se ve que está podridito este pan. Mira, Yo tengo uno, pero el juego de mesa trae. el juego de mesa como. Así es la mesa. Quita, Va de una hacha. Necesito. ¿Y qué querés hacer con ese palo? Rajar. Para sentarse. Rajarlo, que no la mano. Mira podrido, pero no está podrido. Yo estaba oyendo ¿Qué pues, te hace? una cosa que temor que Espérate, vamos a poner. había una señora, Ujú. que la señora tenía una gallina. Ajá. Decía que tenía gallinales, sí, y solo tenía una, fíjate. Ujú. La señora dijo que tenía el gallinal. Ujú. Y la gente pues decía, va, tiene gran gallinera la señora, porque decía así, ¡Uchú, animalero! Decía la viejita, fíjate. Sí. Me quieren llevar la gallina, decía la viejita después, fíjate. Sí. Y toda la gente decía, se reía, la gente decía. Y
Y esa viejita solo tiene una gallina. Y qué animalero, decía, fíjate. Ajá. Toda la gente se reía porque sabía que ella solo tenía una gallina. Y a cada rato decía, uchú animalero. Y la gente se reía de ella en ver que solo una gallina tenía. Pero ¿qué era el gallinero? Ajá. Es que venía un gran poco de gavilanes. Sí. Que no se aguanta la calor. venía un gran poco de gavilanes, Omar. Ajá. Era bandada de gavilanes que venía y la señora decía, uchú animalero. Pero ella no lo decía por la gallina, no, que lo decía que era por el gran animalero que venía. Ay, Porque Dios. era un poco de gavilanes, mano. Era nube que le iban a llevar la gallinita, entonces, y la señora decía, ¡tú, animalero! Pero es que venía volando el gran poco de gavilanes para llevarse la gallina. Y la gente haciéndole chistes decía a la gente, y la señora decía, animalero, si solo tiene una gallina, solo una gallina tiene. No se aguanta este color. Qué barbaridad. No se aguanta. Mire qué bonita. Qué chulada de fogata, mire. Saludos especiales ahí para la persona que nos dijo hagan una fogata. Bueno, ahorita esto inicia. Está bonita la fogata, ¿no? Sí. Estamos en gran distancia y se siente el calor. Cabal. Sí. Puchica, como es, vea, don Berna, dicen va que de un fósforo. Ya en Sí. llama. ¿Sí? No, con un pobre encendió porque Qué bonito. Cómo está el vapor, va. Sí. ¿Usted cree que en un lugar donde, digamos, que sea frío y hacer una gran fogata, sí cree que no va a ser rico? Qué rico. Yo creo que esa que estaba pidiendo la fogata, yo creo que no aguanta el frío, hombre. ¿Verdad? Sí, no aguanta el frío y ya le está llegando la calor desde aquí. Sí. ¿Va, vos? Sí, le está llegando la calorcita. Estamos un vapor. Es que casi toda la mayoría de casas de esas de lujosas tienen una cosa como hornilla que pasa, así tienen el fogón. Sí, es la, ¿cómo se llama? la chimenea. Yo miré, La chimenea. en la noticia que estaba el presidente de Estados Unidos a un lado sentada en una silla y la gran fogata. Y la esposa de él estaba en otra silla. Jue- Fíjate, eran fríos. Y Sí. la fogata ahí detrás, fíjate. Y ellos que ya sentían galán, que ya no sienten ni calor, va, No, porque por lo helado. sí. Y entonces, es que la mayoría de esas casas tienen ese un volado como horno. La chimenea. Lo tiene. Ajá. Así que aquí se siente calor, yo ya estoy sudando. Sí. Palito, como si soy el que estaba expulsando a rajar yo. Y ahí está Estaba quemado. contando una pasada que este me estaba revelando en mí, fíjate. Ujú. Me dice, no hombre, don Berna, me dice, usted tiene bastante dinero, me dice, fíjate, man. Ujú. Y le digo yo, ¿y por qué? Le digo yo, no hombre, y no tiene bastantes camiones, me dice, va, bastantes carros tiene, me dice, que hasta chocan, me dice, va, va, Ujú. hasta chocan, me A dice. la choca. No hombre, le digo yo no tengo ni uno. No hombre, lo que le quiero decir son piojos que tienen en la cabeza que hasta le chocan. Y a los piojos hasta chocan en la cabeza. Sí. Ajá, y él decía que bastante camiones le decía a los piojos, fíjate. Ah, Ah, tiene bastante dinero, me dice, ¿por qué? Le digo que usted tiene camiones, me dice que hasta chocan, me dice. No, hombre, yo no tengo ni uno. Le digo, no, hombre, como no son piojos, me dijo que hasta chocan, me dice. ey, ya se nos acabó la leña, mire. Ya se acabó, va, que yo les dije. Ligero se quemó y el palo hasta lo quemé Y también. Todavía está bebé. Bueno, vamos a dejar por aquí este video. Regresamos.